Senambung riwat tersut nyawang lenci semang bafol dua Ledi beri salam jiwa laju menoteng kulam calitra Gelake meagewa laju gata teduhan megrale Kemata mang malaikat Nyan ke yang mat yang suci Nyan pigeken hai hamba Allah Jinokah gratat han sabe Habelun jauh masyri Yegata jibhana kele Assalamualaikum ma'alun wa Dua tanyo jade kacre Tumata mang yang mat nafa Yan pi meagela kele Kabeku jauh magerib Nafa kasib gata mati Assalamualaikum hai hamba Allah Ulun minah wa ba'rabbi Yang mat ajai nuta manglam Assalamualaikum salam gebri Lenyanta mang malaikat kiram Surah yoh nyan gepegali Temagakan yo ke ulun Waki Tuhan Rabbul Jalil Niyu surat yang nanari Puyang tebit berangkari Nyona surat cuba kalan Pukebangan rupa pakri Lenyan temata paling muka Hitam jitat hana sakri Yang ke masa telah tetap Baru ingat jehut bagi Kepujai ketat bantahan Yo dilehan katim bagi Nyawang picre ni bak jasad Siksa legatroan pagi Yo masa nyantat bipaya Dedengon grahana sakri Jikalau doya nyan gepaso Nyumhan citra de teraya Dongan rekum cangan lidah Meibaba pihanale Bakwate nyan syaitan laknat Galak jitat hina sabe Demaji dang tentang ule Menolage baji take Jibet ngen iju di peding Yo nyantanging na nyum betri Teluh ni ba nyantala kejib Ia memblep-blep dalam bati Megata tinggai agama Muhammad Inyo mehan kekakubri Menyata imhan ta seol Judi surut tentang gaki Jiung-yung iji pelemah Getanyo graputo hati Lem talake otakalan Temaji yukun sulit Nabi Yang celaka cici pate Kake jade jet ke kafe Yang bagi ya hanji seot Syaitan surut hanji dengli Teluhnya nyawang jabak jasad Siksa legatroan pagi Bak masa nyan teka timpla Hoka bijangan berani Pakan sengap hana tuto Pakan tahetakap gigo Masa dilehan katedro Pakan jino gata mati Masa dilehan ka ingat
Putro mangat menan sabe Hanka ingat suruh Tuhan Jinokan hanka pubut le Pakan dilehan tapate Tak percaya sabda Nabi Tak percaya bud yang suruh Tak perji suruh Rabbi Kalam dunia pebut maksud Cina megrit siksa sabi Ada geyu kebaikan Kadingahan gok kapike Yang nagala putro nafsu Pakan teduhanmu matle Hoka rumongan meligo Hoka putra yang jro bagi Hoka kayaan mesti lupa Kasab merok mencuri di Hoka yang membudo Pakan jino gata kaje Hoka kayaan mesti lupa Kasab merok mencuri di Hoka yang membudo Pakan jino gata kaje